Hadirin mustami'in mustami'at yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk acara berikutnya, yaitu orasi Islamiyah Mau'izatul Hasanah, yang mana dalam hal ini akan disampaikan oleh beliau yang mulia Kiai Haji Khalil Yasin dari Turjan Kokop Bangkalan. Kepada beliau yang mulia, dengan segala hormat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Thoifur Rahman Abdul Latif sè dhâri Jarangowan sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Muhyiddin jhughân sanget abdhina ngagungngaghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Nurul Mubin jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Agus Wedi, bân dâ' sadhâjâ para ghuru, sadhâjâ para alim. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Shalihuddin, bân dâ' sadhâjâ para alim, para ulama, para masyayikh sè ampon hadir è ka'dinto tempat, tanpa terkecuali, sè sanget abdhina amolja'aghi. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu. Namon, dâ' ka sadhâjâ, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo binè seppo, secara khusus pamangku dhisa, Kepala Desa Ketapang Dâjâ, èngghi, beserta seluruh jajaran-jajaran dhisaèpon, bân sadhâjâ tokoh masyarakat, sadhâjâ para seppo, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat, wali santriwan dan wali santriwati. Secara istimewa, ajunan Kiai Haryanto beserta seluruh jajaran majelis keluarga selaku pemangku Lembaga Pendidikan Nurul Ulum, bân sadhâjâ para asatidz, dewan muallim sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah ma'unah Allah, kaulâ sareng ajunan kasempatan mangkèn bisa alèngghi, bisa apolong è ka'dinto tempat dalam rangka haflatul ikhtibar wal imtihan, kalabân pangarep samoghâ'â ka'dinto dhâddhiyâ wasilah lân-jhâlân dâ' ka manfaatta èlmo pottra kaulâ ajunan sè ampon èkaollè è Madrasah Nurul Ulum. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ampon abhâkta kaulâ ajunan dhâri alam petteng èghibâ ka alam tèra', dhâri pettengnga bhudhu èghibâ ka tèrang èlmo, sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, setiap taon, è setiap lembaga, baik ka'dinto madrasah otabâ pondok pesantren, pastè bâdâ kegiatan sè anyama imtihan wal ikhtibar. Ponapa tojjhuwânna ikhtibar wal imtihan ka'dinto? Secara garis besar, ka'dinto bâdâ duwâ' tojjhuwân sè èkaollè kalabân acara haflatul ikhtibar wal imtihan sè èbâdâ'aghi è pondok-pondok pesantren otabâ è madrasah-madrasah. Ponapa ka'dinto? Sè partama, kaulâ ajunan è malem mangkèn alèngghi dâ' ka'dinto menyaksikan kelulusan pottra kaulâ ajunan sabâgiyân sè ampon lulus, otabâ kenaikan kelas pottra ajunan sè ghi' ta' lulus. Rèng seppona sadhâjâ èpanggil kaulâ ajunan hadir. Sè partama, kèng niyat asokkor dâ' ka Allah. Aponapa sabâb? Kaulâ sareng ajunan sareng Allah ètakdir èparèngè ngaghungè na' poto. Bânnè coma andi' na' poto, tapè na' poto sè èkaandi' kaulâ panjhennengngan sareng Allah ètakdir bisa onèng èlmo aghâma. Sè ka'dimma hal ka'dinto maropakan nè'mat sè rajâna lowar biyasa, bân kaulâ ajunan teppa' sala sèttong orèng sè mèlo nè'mat ka'dinto. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Bânnya' orèng nèka ngarep terro andi' ana', kèng bi' Allah ta' èparèngè pottra. Bânnya' ta' bânnya'? Bâdâ orèng nèka la èberri'in pottra, la andi' ana', kèng ana' sè bâdâ nèka ta' ngartè èlmo aghâma. Bâdâ napa tadâ'? Alhamdulillah, rèng Katapang Dâjâ kaulâ ajunan bi' Allah ètakdir andi' pottra. Bânnè coma ètakdir andi' pottra, tapè pottra kaulâ ajunan sè bâdâ ghi' èpadhâddhi orèng sè bisa ngartè èlmo aghâma, bisa ngajhi Al-Qur'an, dhâddhi orèng sè andi' ciri-ciri salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka nè'mat sè ta' bisa èporop kalabân nè'mat sè laèn, karna ana' nèka ketika saè kadhi pottrana sampèyan mangkèn. Nèka bânnè coma masalamet pottra ka'dinto, ajunan orèng seppo è akhèrat jhughân bhâkal èbhâkta salamet bi' na' poto ka sowarghâ. Amin, kotè. Allah, èdu'aaghi cengngeng. Mon na' poto nèka bhâghus, kaulâ ajunan bhâkal èghibâ bhâghus sampè' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto malem mangkèn kaulâ ajunan hadir ka kanto. Tadâ' laèn tojjhuna. Sè partama, torè niyataghi acara ikhtibar wal imtihan sebagai ajang syukur ka Allah. Kaulâ ajunan bi' Allah èberri'in pottra, èberri'in na' poto. Sementara bânnya' orèng è lowar nèka terro ana' bi' Allah ta' kaèdhi. Kaulâ bân sampèyan bânnè coma èberri'in ana', tapè ana' sè bâdâ èpaakodhungan, èpaakoca'an, èpangajhi, èpaonèng hokom, èpasemma' ka madrasah. Nèka bâdâ tandhâ ampon pottra kaulâ ajunan bhâkal salamet. Mon ana' nèka la salamet, berarti kaulâ ajunan rèng seppo nèka jhung semma'an ka kasalameddhân, karna pottra nèka ta' kèra maso' sowarghâ mon rèng seppo sè mangajhi budiyân ta' èghibâ ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Pon, kènga'è, nèka sè partama, Ka'. Sè nomer duwâ', aponapa mè' parlo èbâdâ'aghi acara ikhtibar wal imtihan? Sè nomer duwâ' ka'dinto tojjhuwânèpon èngghi ka'dinto, kèng anyo'onnaghi pottra kaulâ ajunan malem mangkèn nèka, mangkana hadir kabbhi areng-sareng. Bânnè kèng ta' lesso ikhtibar nèka, Bu'. Bân taon èbâdâ'aghi, bânnè kèng ta' marowet ka pangasuh. Kèng coma nèka onto' tempat kaulâ ajunan adu'a areng-sareng. Ana, mè' ta' la du'aaghi compo' bhâi bâng-sèbâng. Mè' ghi' parlo èdu'aaghi areng-bhâreng. Laèn. Mangkana èdhâbuwaghi, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Mon la along-polong kadhi mangkèn nèka, pas bitonganna dâpa' ka 40 orèng, maka setiap 40 nèka sèttong orèng èangka' dhâddhi wali. Mon mangkèn 80 orèng, duwâ' èangka' dhâddhi wali. Mon mangkèn 120, tello' èangka' dhâddhi wali. Du'ana Kholil Yasin mungkin ta' ètarèma. Dhâri sè èangka' wali sementara nèka duwâ' pas nyono ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ta' cokop adu'aè compo', bânnè kèng ta' cokop, tapè salangkong saè areng-sareng ka' kanto torè du'aaghi areng-bhâreng. Napa sè èghâbây du'a? Sè partama, du'aaghi na' poto kaulâ ajunan mandhâr atèna tabukka'a. Sehingga èlmo ghâmpang maso'. Bânnè coma ngaollè èlmo, bâdâ sè lebbi penting dhâri ngaollè èlmo ka'dinto. Ponapa? Èlmo sè èkaollè bi' na' poto kaulâ ajunan ka'dinto mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè barokah. Dhâddhi orèng pènter nèka penting, Bu'. Kèng sè lebbi penting dhâri pènter nèka dhâddhi orèng bhendher. Karna orèng nèka mon karo pènter, mon ta' bhendher kal-ngakalè orèng. Jelas? Èlmona bânnya', pènter, kèng mon ta' manfaat, ta' barokah, kapènterra onto' kal-ngakalè orèng la. È Mekka nèka bâdâ orèng juwâlân kaos dhâri Madhurâ. Rèng Madhurâ bâdâ è Mekka ajuwâlân kaos, juwâlân kalambhi, juwâlân calana. Akhèrra è dâ'eng tokona nèka èberri' bâcaan, "Dijamin tidak luntur." Polana bâdâ bâcaan "Dijamin tidak luntur" bi' orèng sè Indonesia laèn, "Oh, hadza Indonesia, Indonesia, aiwa, ini Indonesia." Wah, Indonesia rè, karna ètanya'aghi, "Indonesia mana, Mas?" "Saya Madura." "Oh, padâ Madhurâna, Ka'. Madhurâ kemma sampèyan?" "Ghulâ Katapang Dâjâ." "Oh, padâ, ghulâ Katapang Lao'." Akhèrra mellè kaos, jhâ' la bâdâ bâcaan "Dijamin tidak luntur". Mellè pabânnya', dâpa' ka bengkona, dâpa' ka maktab ka panampongan, èangghuy ollè 3 arè èkombâ. Kapan èkombâ, pahatal-talan ghâmbhârrâ. Enjâ' sè mellè pahapèsowan, pappa'an takaè ongghu orèng Katapang rè kal-ngakalè padâ Katapang abâ' nengko' èko. Èentarè polè, "Mas, sampèyan korang ajhâr, nèka è adâ'na toko èberri' bâcaan dijamin tidak luntur. Nèka kaossa bi' ghulâ èangghuy sakalèyan haram ghâmbhârrâ pahatal-talan kapan èkombâ." Jâ' nèka dhung pènter sè ajhuwâl nèka, wah, nyambit. "Yâ èngghi, Ka', è kanto nèka bânnè Katapang, è kanto nèka Saudi, è kanto nèka Arab." Anapa kènga? È Arab nèka orèng mon maca bânnè èbâca dhi kacèr ka kanan. È Arab nèka mon ca-maca dhi kanan ka kacèr. Padâ bân maca Qur'an, Ka'. Terros, dhâddhi nèka bâcaanna bânnè dijamin tidak luntur, tapè luntur tidak dijamin. Nèka nyamana pènter, kèng pènter kal-ngaka. Anapa? Èlmo andi' kèng ta' barokah, èlmo andi' kèng ta' manfaat. Kaulâ ajunan mangkèn hadir kèng adu'aaghi nèka, Ka'. Penting dhâddhi orèng pènter, tapè jhâu lebbi penting dhâddhi orèng bhendher. Mon orèng nèka bânnya' èlmo kèng èlmona ta' manfaat bân ta' barokah, maka èlmo nèka ta' kèra bisa dhâddhiyâghi orèng nèka semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr kaulâ ajunan èpasalametta. Amin, Allahumma. Mangkana, As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki ka'dinto pernah adhâbu, kènga'è orèng pèlengnga'an dâjâ, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Èlmo nèka cèkka'an kalabân èlang-ulang, kalabân èmaos, kalabân serrèng èmotola'ah. Artèna kadhi napa? Èlmo nèka mon karo terro èpacekka'a ka ana' ghulâ bân sampèyan, ghâmpang. Èbâca èli-bâli bhâi lekkas maso' pastè apal. Èlmo nèka ghâmpang maso', Ka'. Bhâsa singkatta, èlmo nèka èkaollè bi' orèng nèka ghâmpang. Mon ta' parcajâ sanèka, ghulâ mangkèn nyebbhudhâ bhârâng è kanto nèka. Bi' sampèyan ta' osa kènga'è, ghi. Ghulâ nyebbhudhâ nyamana bhârâng, bi' sampèyan ta' osa kènga'è. Sampèyan ta' osa kènga'è, Bu. Ghulâ kèng nyebbhudhâ bâriyâ nèka. Nè. Tana, tèhel, masjid, pang-pang, korsè, tana, sandal, pèrèng, tana, nasè', aqua, lampu, tana, sutingan, mèjâ, tana, terop, parabola, TV, tana, jhemmorra kalambhi. Coba, sè palèng èkènga'è napa? Padahal ghulâ la ngoca' èro jhâ' kènga'è. Mè' bisa enga' sampèyan? Polana sanèka èlmo nè. Èlmo nè ghâmpang, kor èli-bâli pastè cekka'. Ta' osa kèng atèna manossa, Ka'. Bâto nèka ècapcapi bi' aèng. Makè la ghân sacapcap, kèng mon ta' bu-ambuwân, cèthès, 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 colbeng makè bâto. Èngghi napa èngghi? Pottra kaulâ ajunan, ghâmpang èlmo nè. Mon karo terro andi'â èlmo bânnya', pasakola. Pala terro pènterra, paabit. Coma sè palèng penting bânnè coma masalah èlmo andi', ca'èpon As-Sayyid Muhammad, "Wa naf'uhu bil khidmah." Èlmo nèka ghâmpang èkaollè, tapè bâdâ sè lebbi penting dâri èlmo èkaollè, èngghi ka'dinto èlmo nèka bisa èamallaghi dâ' ka lan-jhâlânna Allah. Èlmo makè bânnya' èkaollè, kèng mon ta' èamallaghi, parcoma. La, kadhi napa carana èlmo nèka manfaat? Kadhi napa carana èlmo nèka ma'lè èamallaghi? Èdhâbuwâghi, "Wa naf'uhu bil khidmah." Èlmo nèka bisa manfaat bil khidmah. Napa khidmah nèka? Santrè kodhu ngabhâktè. Santrè kodhu tè-ngatè. Santrè kodhu ngastètè dâ' kèyaè sè ngajhâri. Jelas èngghi? Paham? Yâ, mon la paham, ayu molè. Yâ, mon la paham. Sapa ngoca' korang? Mè' cè' padâna bân tang binè kakè, Lè'. Korang. Ca' ghellâ' nè' kènèng ta' tao, berkat jâ bhâi kakan. Dhâddhi èlmo nèka èkaollè ghâmpang, sè malarat nèka sè manfaata. La, ternyata èlmo nèka bisa manfaat ta' nèng bhunten. Santrè kodhu ajâgâ akhlak, santrè kodhu ngastètè, santrè ketika ajhâr èlmo kodhu tè-ngatè. Mangkana coba ghulâ bân sampèyan nèka toraèn. Antara orèng seppo lambâ' bân mangkènan, orèng mangkèn bân orèng lambâ' nèka laèn. Rèng lambâ' para po-seppo nèka tor kadhâng bânnè kèng bânnya' èlmona dhiddhi', kèng manfaat. Tèngghu rèng Katapang Dâjâ bâgiyân po-seppona. Tor kadhâng bânnè kèng cè' pènterra, kèng èlmona makè sakonè' madhâddhi orèngnga salamet. Èamallaghi ongghu, ngastètè ongghu rèng bâ'-lambâ'. Èlmona barokah. Ana mè' bisa saka'dinto. Rèng lambâ' nèka ka kèyaè ngastètè. Èngghi napa èngghi? Ta' osa bâgiyân po-seppo sampèyan, Ka'. Ghi' zamanna ghulâ bhâi, ghulâ ghi' kènè' bân ghulâ mangkèn laèn akhlak nèka la nengngan. Ghulâ nèka kalahiran taon 90, dhâddhi mangkèn omor 14 taon ghulâ èngghi. Taon 99 dân ghulâ asakola. Dân ghulâ ghi' asakola bhâi bân mangkèn, buh, laèn sara. Laèn, lambâ' dân ghulâ ghi' asakola, Ka'. Mon bâdâ kèyaè marèksanè dâri jhâu, santrè nèka bâdâ è kanto, kèyaè bâdâ è dâlem tèmor. Nèka ghulâ adhep tèmor, èngghi. Berarti ghulâ posang bhâghellâ. Ontong ta' abhâjâng ghulâ. Jhâ' nong ghulâ. Jhâ' nong ghulâ adhep ka lao', jhâ' nong. Berarti nèka dâjâ, èngghi. Kèyaè bâdâ è bundâjâ, santrè bâdâ è kanto. Mon orèng lambâ', pas kèyaè atanya, "Cong, è kellas empa' bâdâ ghuruna." Santrè nèka ta' bângal ajâwâb dhi kanto, nyandher kadhi'in berka', pas èjâwâb, "Èngghi bâdâ." Anapa mè' ta' èjâwâb dhi jhâuna? Mon èjâwâb dhi jhâuna, tako' sowarana santrè nèka lebbi tèngghi dâri sowarana ghuru. Ghâjâ' luar biasa, mè' ta' welliyâ mon lambâ'. Kadhi'in nyandher, èngghi bâdâ. Mon mangkèn kan laèn. Kellas empa' bâdâ ghuruna, Cong. Bâdâ, Kèyaè. Apa, Cong? Bâdâ. Ha? Ghupek kèyaè rè. Bâdâ kèyaè, èko. Bânnè, bânnè è kanto, bânnè è kanto. Mon è Katapang dâjâ tadâ' sè nga' nèka. Sè bânnya' nèka neng Indonesia, Bu. Mon Indonesia èbâ èngghi. Mon pottrana ghulâ bân sampèyan mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ajâgâ akhlak luar biasa, orèng seppo kona, tèngalè bi' sampèyan. Asalaman bân ghuru, asalaman bân kèyaè, ta' bângal sandal nèka pagghun èangghuy. Rèng seppo nèka mon asalaman bân kèyaè, sandal nèka ètoro'aghi, ta' sandalan pas asalaman. Napa artèna? Tako' abâ' ketika asalaman, tèngghina tako' padâ bân tèngghina kèyaè. Èsoro jhâ' wali. Mangkana mon lambâ' nèka makè sakonè' èlmona. Dhâddhi bhuju' lambâ' nèka. Dhâddhi bhuju'. Kaulâ toman kaonjhângan ka Bhângkalan Bun Bârâ', bâdâ sèttong kobhurân, 48 sakobhurân, bhuju' kabbhi. Entar ka Kalèla, bhuju' lebbi sabidhâk. Kaulâ mèkkèr, "Ya Allah, jhâ' kobhurân sèttong tempat bisa bhuju' adhâk-bidhâk." Lambâ' kan orèng rang-rang, kan. Mon pas sèttong kobhurân bhuju' sabidhâk, sadhisa dhâddhi bhuju' kabbhi berarti. Sèttongnga sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju'. Persis Katapang dâjâ rèya. Matè dhâddhi jhârângkong, matè. Mè' bisa ngastètè rèng lambâ'. Kè Hasyim Meno Genggong Pajarakan Probolinggo. Ka'dinto èpakon sareng kèyaèna. "Hasyim, engko' terro kalemmar, Cong. Coba jhâlâ'aghi, ajhâlâ kala ka Kè Kaddam." Mangkat sè santrè. Kè Hasyim nèka berangkat. Èyeddham nèka kennengnganna bâjâ. Akhèr santrè, Kè Hasyim nèka dâpa' ka tengnga jhâlân èambâ' bi' orèng kampong. "Ka'emma, Hasyim?" "Ajhâlâ jhuko' ghulâ ka Eddaman." "Lha, kakè kan tao jhâ' Eddaman bânnya' bâjâna." "Jhâng ghulâ èpakon kèyaè tinggal ghulâ berangkat, Dek." Ghâjâ, la paddhâng bâdâ bâjâna, kèyaè sè makon, berangkat. Napa modhâlla? Ta'dhiman wa takriman, atèna yakin. Berangkat. Saamponna paraona entar ka tengnga Eddaman, bâjâna èpahalar-kalèr jâ-rajâ. Kè Hasyim pas adhâbu, "Bâjâ, engko' èpakon kèyaè nyèmpang kakè." Ternyata bâjâna ta' ngartè ca' Madhurâ. Lo' nyèmpang. Polana bâjâ ta' nyèmpang, akhèrra jhâlâ èontallaghi bi' Kè Hasyim. Wadher kon, kalemmar kakè. Ketika ètarèk jhâlâ nèka, bâjâ sè rajâ nèka pas dhâddhi kalemmar abu-èbu. Nèka mon kèyaè sè makon, nèka mon santrè atoro' kèyaè, kalabân barokana kèyaè, èberri' karomah, èberri' kamoljâ'ân bi' Allah Subhanahu. Ngeddhi sampèyan ghu'-lagghu' mon èpakon kèyaè la pas mangkat. Kana' engko' terro jhembhu attas ghunong è bun lao' ro. La pas mangkat entar sampèyan. Kana' bi' rèng kampong èambâ', "Ella jhâ' entar è attas ghunong jhâ' bânnya' macanna." Èpakon kèyaè ko' mangkat, mangkat ongghu. Insyaallah karè tana ngetthok. Arapa mè' dâ' iyâ? Ghulâ bân sampèyan mangkèn ka kèyaè nèka karo è adâ'na ngetthok sè ta' dhimon bâdâ è èrèngnga kèyaè pas èrasanè. Bhender? Bâdâ napa tadâ'? Kèng bânnè è Katapang dâjâ, sè bânnya' Indonesia. Mènèka towadâ. Mangkana sampè' bâdâ dhâbuna kèyaè, "Ta' lè-molè dâri kardhu, arasanan ta' bu-ambu. Ta' mèlè tatangghâ, ta' mèlè ghuru, nèka tandhâna orèng sè budhu." La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dhâddhi sè abhidhâ'aghi nèka tatakrama, akhlak atè. Mangkana ghi' jhâman dân kaulâ saos, Bu'. Dân kaulâ asakola taon 99 nèka. Nèka ketika maso' ka dâlem kellas, ternyata ketika tempona adântè' para ghuru kabbhi toju', pas ustad maso', nèka ta' bângal toju' è kennengngan, nèka manjheng kabbhi. Isti'dad qiyaman, manjheng kabbhi. Rabbi faj'al mujtama'ana wa yatu husnal khitami. Wa'tina ma qad sa'alna min atayakal jizami, min atayakal jizami. Nèka ta' bângal toju' polè, kecuali kèng ustad ampon lèngghi otabâ èpakon bi' ustad. Ta' bângal toju' nèka. Su'ul adab. Ustad nolès è papan, ternyata tolèsan bâdâ ta' paddhâng. Ta' bângal atanya dhi katoju'an nèka ta' bângal. Manjheng entar kaadâ' pol-empol sè èbâghi. Napa bâcana nèka, Tad? Sè kemma, Cong? Tas-attas. Oh, bâ' jhâbâr, bâ' ngejjhit bi' bâ' ngebbhis buta jhâbâr ta, bâbi buta. Sè bâbâ'ân, Tad? Oh, ta' jhâbâr ta, ngebbhis su mim jhâbâr ma, ta' jhâbâr ta, tahu mata. Nèka pangghi bâca'anna bâru', pas abâli, pas ètolès. Dân ghulâ mangkèn padâ ampo ngajhâr, Ka'. Dân ghulâ mangkèn mon ngajhâr, pas tolèsan ghulâ è papan bâdâ sè ta' paddhâng. Na'-kana' bânnè pas entar kaadâ', pas dhâr-nyandhâr. Tat, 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 cèthagghâ ngandheng kaèrèngan, Tat, kaèrèngan, Tat. Dhi bundhu paddhu pas ghi' ngoca', "Tao, Ustad, jâ cèthagghâ cè' rajâna èko." Ca' ghellâ' ghuru neng kakè ampo ngoca' dhi jâ. Ambu, akhlak. La akhlak nèko mon ka kèyaè tadâ' ghunana aslina, Lè'. Èngghi, ghuru nèka èhormat bi' sampèyan, mon ta' èhormat nèka adâ' pa-napana aslina. Mangkana dhâbuna kèyaè dân ghulâ, dân ghulâ aghudhi ghuru asmana Kè Haji Zarkasi bin Kè Abdul Hamid, apa cong ghunana ghuru èhormat jiyâ? Engko' jâ èhormat bi' na'-kana' jâ ghu bâdâ ghunana aslina. Kecuali kèng kapan èhormat pas dhâddhi roko', jâ enjâ'. Kan bhunten, pan èhormat kan ta' kalowar roko'. Pola pan èhormat pas metto pèssè, bhunten. Hormat nèka ta' maontong ka kèyaè, tapè santrè sè parlo dâ' ka hormat. Apa-napa sabâb? Mon la santrè nèka ajâgâ akhlak tèngka dâ' ka kèyaè, èlmo nèka makè sakonè' pas barokah. Mangkana Imam Syafi'i adhâbu, "Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansihani idza huma lam yukrama." Santrè bân tabib nèka padâ. Orèng makè la ngajhi èlmona bânnya', makè la abit bâdâ è pondhuk pesantren, makè la ta' lè-molè dâri madrasah, kèng mon ketika ajhâr ta' ajâgâ akhlak bân tèngka dâ' ka kèyaè, èlmo sè bânnya' sè èkaollè nèka ta' kèra dhâddhi èlmo sè manfaat, ta' kèra dhâddhi èlmo sè barokah. Artèna, kèyaè makè molang, bânnè pas ta' ollè èlmo kapan ta' andi' akhlak, bânnè pagghun pènter, kèng èlmona ta' manfaat, èlmona ta' barokah, mandhâr salametta, Allahumma. Jelas èngghi? Jelas èngghi? Pramèla dâri ka'dinto, ka'dinto sè palèng penting. Jhâu dâri penting dâri èlmo sè èkaollè, èngghi ka'dinto manfaatta èlmo dâ' ka orèng sè andi' èlmo. Anapa sabâb? Karna ketika èlmo nèka ta' manfaat, èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, "Al-ilmu bila amalin kasyajari bila thamarin." Mon èlmo nèka èkaandi' tapè ta' èghuna'aghi, padâ bân ka'-bhungka'an kèng buwâna tadâ'. Artèna, karo-karè rajâ, tadâ' faidana sè bisa èkala' bi' orèng laèn. Kèng mon èlmo nèka abuwâ, kèng mon èlmo èghuna'aghi, nèka padâ bân bhungkana pao. Dâ' remma bhungkana pao? Nèka bi' orèng èpènthong bân bâto, bânnè malès bâto, malès pao ka bâbâ. Èngghi napa èngghi? Èarju bân ghâlâ, tapè sè èbellessaghi dhi attas bânnè ghâlâ. Napa sè èpaghâgghâr? Blimbing. Napa sè èpaghâgghâr? Katès. Nèka wâ'-buwâ'ân mon abuwâ, mon ka'-bhungka'an abuwâ, ka orèng nèka pastè manfaat. Sanèka manossa nèka, mon èlmona amanfaat, maka ka orèng laèn dhâddhi sennengnga, ka orèng laèn dhâddhi manfaat. Pao mon abuwâ, èpènthong bân bâto, pola pas bâtona èpabâli dhi attas, centor, tolat. Bhunten, èpènthong bân bâto dhi bâbâ, tapè sè èpabâli nèka buwâ. Sanèka èlmo nèka mon amanfaat. Mangkana ghulâ bân sampèyan anyo'on mangkèn, Bu', anyo'on mangkèn, Ka', èlmo nèka torè du'aaghi mandhâr manfaatta. Amin. Sekaligus, orèng seppo torè ajâgâ. Artèna, ka kèyaè nèka kodhu ajâgâ tèngka. Maksodda, anak-anak kita itu di madrasah cuma sekitar 4 jam. È compo' 20 jam. Mon santrè bâdâ è madrasah asakola, ternyata saamponna lulus pagghun ta' saè. Sakola'an nèka tadâ' ngajhâri jhubâ' è man-ka'dimman. Karna mangkèn nèka bânnya' bân-nèyan hiburan nèka, lho. Makè è madrasah èajhâri kètab, kèng mon è compo' HP bân TV ta' bu-ambu, tako' kala kètab sè èajhârraghi kana'-kana'. Mangkana ghulâ bân sampèyan wajib ngontrol è sakola'an akodhungan, kèng mon dâpa' ka compo' nèko film India, pas kodhung ta' èangghuy sampèyan neng-enneng, maka è madrasah sè èajhâri kodhungan nèka parcoma. Cè' terro kadhâng mangkèn sanèka kellas 6 pas ka Jhâbâ noro' embughâ. Ka Jhâbâ samènggu kapan molè kanto pas ta' akodhungan. Obung pas pandâ', pola tao bunggul cèthagghâ èngghi. Pas akalambhiyân karo kèng kaos pandâ' bâriyâ, buluna pè'-keppè' nyerengseng man dâ'emman. Bânnè kèng ta' asakola, bânnè kèng ta' ajhâr èlmo. Anapa? Ètoro'aghi dâ' kabâdâ'ân zaman akhèr, èpakala bi' kabâdâ'ân. Sementara tor kadhâng kaulâ ajunan sibuk kalabân parkara laèn, madrasah mabeccè' kèng èpakala kalabân kabâdâ'ân zaman akhèr. Mangkana mangkèn nèka, ya Allah, kalambhi nèka cem-macem mangkèn, Bu', bâdâ you can see. You can see nèka kalambhi nèka ngaèbâr ka bâbâ, lanjhâng. Kèng makè la lanjhâng ka bâbâ, di-budi pas asebbit ka attas. Sebbiddhâ sè ka attas dârâ para' dâpa' ka langngè' pèng pètto'. Tor kadhâng bhunten bânnè asebbit calana, nyamana legging, kèng kettat sara. Dhâddhi mon sè ngangghuy bâk sè molempo, pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Ghulâ è Bhângkalan toman asapèdaan, pas tageppok ka rèng binè' nga' nèka èngghi. Ghulâ asapèdaan, pas bâdâ sapèda fiction nyalèp, sè aghunci paraban. Kalambhina kettat ka attas, calanana kettat ka bâbâ. Sè lebbârrâ pas nyoddul ka lowar. Ghulâ asapèdaan è budina dâ' emma' engko' rè cang ghulâ. Mella' paddhâng bengkong jiyâ. Meddhem mè' kennèng tabra' bengkong jiyâ marèn. Èkèr-pèkkèr cang ghulâ pola ghulâ jhâ' nyalèp bhâi nyolo wètan ka adâ'â buruwâ. Èpèkkèr polè, èman karè bâdâ ta' èjhelling mobâdhi rè. Ènyeghu ta' lebur, Bu'. Ta' kèng èjâ-kajâ èngghi. Pramèla dâri ka'dinto, mangkèn zaman nèka sudah akhèr, èman ka'dimman. Ta' mon lambâ', mon ghulâ bân sampèyan lambâ' salamet, Ka'. Jhâ' lambâ' tadâ' en-maènan, ta' èngghi? Serrèng ghulâ ngabâlâ èman ka'dimman, lambâ' nèka en-maènan sè bâdâ karo TV lambâ'. Nèka sadhisa Ketapang Dâjâ sè andi' karo sèttong. Hitam putih lèka. Ta' jhârna' lèka ghâmbhâr. Kapan ta' jhârna' anten sè èomek. Terros, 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 poter, poter. Bânnya' ghâllu pabâli. Karapak, potong ghâlâna. TV ta' beccè' antenna ghemmet èngghi. Nyarè perrèng polè, èpasang polè. Tèra' ghâmbhârrâ ghântheng. Kapan ghântheng ghâmbhârrâ èpettè' lè satengnga jhâm, pas ghâmbhârrâ kèro' ka tengnga, akina ta' kowat. La naghin patè', ènaghin ècas samalem lagghu' polè sanèghu. En-maènan lambâ' nèka rang-rang, Bu'. Jhâ' lambâ' mon bâdâ sapèda lèbât dâ' ka pas èterro' bunte' è budina èberka'è ètabâng èkambuli. Arapa, Cong? Bâuna nyaman nèko. Ta' karo nèka lambâ' en-maènan, bâdâ sapèda lèbât noro' bunte'. Mon bu-kembuk jâ' apa en-maènan, jhâ' karo daun ghedhâng. Ngala' daun ghedhâng, un-daunna èbuwâng, pa-pappana èsèk, sèk, sèk, èbâ' ka ghentèng, èberri' abu, èberri' aèng, la ajhâk ro jhâghân, jâ. La saarè awal juwâlân èngghi. Èngghi lakè', lakè' bâdâ è bârâng masjid apolong bâdâ lakè'. Apa sè èkamaèn? Tana. Abu karo ètompo', bu-abuna ètompo', ètompo', pan sèkot nong-ghunongan pas èkemmè' co'-konco' dâi. Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè, Lè'. Kapan marè èkemmè'en pas èkala' sè bâdâ mè' kemmè'en ghâbây jân-jhâjhânan lagi buka bârâ'. Akaro nèka en-maènan lambâ', kèng ghus-bhâghus, mangkèn ta' padâ zamanna kaulâ bân zamanna na' poto ghulâ bân sampèyan. Mangkana torè ghulâ bân sampèyan abhânto èlmo ana' ghulâ bân sampèyan ma' lè saè. Carana kadhi napa? Tatakrama, ana' asakola'a, aterraghi pasaè. Jhâ' tor kadhâng mon ro' compo' ghu ètemmo sè nerraghi, kèng la pas santrè atamba tello', ana' sapa ghu tao noro' embughâ. Kèng la pas è compo', è compo' ghulâ ka'èngghi. Ghu ètemmo jhâ' ana' sapa, tèghâ ta' tao, kèng la pas dhâddhi obâ tello' dâi, lagghu' lèma'. Ana' sapa? Alè' nganu, tat, alè' nganu noro'. Kèng terros sampè' la sennem, jâ. La sennem ètemmo absen, karè nyamana tho' orèngnga tadâ'. Dâ' emma'a noro', ka Jhâbâ èko. Èlang. Bânnè ka cem-macem, Pa'. Embi' bhâi tor kadhâng ghulâ bân sampèyan mon maurip nèka ta' molè bingung. Ana' sakola ta' ètemmo kèng noro' embu' bisa ta' èentarè. Masa' ana' bân embi' pas ghi' rajâ'ân berrâ' ngembi' ka'èngghi. Nèka akhlak. Mon akhlak nèka èjâgâ, èlmo, insyaallah, pas dhâddhi èlmo sè manfaat. Èlmo pas dhâddhi èlmo sè saè. Lah, mon la èlmo saè nèka saèna abâli ka ghulâ bân sampèyan. Abâli ka rèng towa, èngghi napa èngghi? Ta' parcajâ sampèyan. Mon pottrana sampèyan è kanto nèka alèm, pottrana sampèyan onèng ngajhi Al-Qur'an è kanto, bulân pasa pas adarusan è masjid. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha, ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasyqa illa tadzkiratan liman yakhsya. Tatangghâ ghu ta' atanya sanèka, "Ana'na sapa ngajhi jâ kana'?" "Ana'na Ka' Misnaji." "Misnaji dimma?" "Jhuwâ mor songay, ro." "Misnajina sapa?" "Misnajina Mang Bukasan rowa pas ta' tao kakè. Makè embana ècapo'." Dhâddhi mon pènter santrè nèka bânnè ghuru sè èpabhâghus, tapè rèng, coba bâdâ sè ngèco' HP. Sè ngèco' HP jâ kèng ta' asakola kèng kana'. Asakola è Nurul Ulum rowa, èko hadâ' remma. Ta' lakar sanèka orèng. Mon bhâghus, rèng towa sè mèlo bhâghus, kèng mon jhubâ', ghuru sè èberri' dâ'-adâ'. Padâna bân TV lambâ'eng. TV nèka mon ta' jelas, mon ta' peddhâng, sè èpabeccè' bânnè TV-na, antena sè èpotter. Kèng mon TV-na tèra', mè' tèra' TV-na kabbhi. Jhâ' Polytron rèya èko. Èngghi napa èngghi? Padahal sè mapeddhâng bân sè ta' mapeddhâng TV nèka pagghun anten, pagghun prabot. Jelas èngghi? Mon santrè nèka saè, sampèyan, Bu'. Sampèyan mon santrèna alèm è kanto, santrèna pèlak, ta' osa sèdhâ. Serrèng ghulâ ngabâlâ è man-ka'emman, ta' osa matè sampèyan. Kèng sèdhâ'â sakarat, kèng mon ana' bhâghus, adhu, ghântènan. Èrebbhu' rèng towa tako' sèdhâ ta' asango la ilaha illallah. Sèttonga dâteng, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim." Sèttonga dâteng sè ngodâ'ân polè, maca Al-Qur'an ta' sempat ngala', maca sorat sè apal. "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum." Sèttonga dâteng polè sè dâ' ngodâ'ân, kopèngnga bapa' ngèrebbhu', "La ilaha illallah." Mon la ana' kadhi ka'dinto ghi' ta' sèdhâ, ghi' sakarat, èrebbhu' tako' rèng towa, nyèmpang dâri dhunnya ta' ngèbâ iman, maka ajunan sè arabâ dâri ghi' kènè' sampè' towa, bânnya' biaya sè èpasakola, eppo', èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Jhâ' terro kadhâng majhâdhi' matèya, mon teppa' kaponakan sè ta' ngartè, bânnè èngalla'aghi Qur'an, bânnè ètalkèn la ilaha illallah, kopèngnga pas ètegghu' bâuna, pateggher tè, pateggher. Apa sè èrowa pateggher jiyâ? Iyâ noro' bunte' majhâdhi', pateggher, pateggher, pateggher. Iyâ bânnè salana sè matè, jhâ' lakar bi' sè odi' ètalkèn pateggher. Jhâ' ghellâ', Bu'. Grupna sampèyan polè sè mon nalkèn amponè bânnèyan. Jhâ' nèndhâ rèng compo', nalkèn rèng matè jhâ' jâ-kajâ, Bu'. Jhâ' terro kadhâng nalkèn dinna' pas dâgâ para' èkèdhing ka èbong dâjâ dissa. Nalkèn rèng matè nèka sè partama, jhâ' jâ-kajâ. La ilaha illallah. Sè penting, sè matèya nèka ngèdhing. Sè nomer duwâ', jhâ' cang-ghâncang. Arapa? Ma'lè bisa èngen-kangen, ma'lè noro'. Sè nomer tello', mon sè matèya la noro' bunte', jhâ' talkèn kèya kopèng, yâ ambuwâghi. Maca'aghi Yasin, maca'aghi Ar-Ra'du, jâgâ bhâi tako' akandhâ laèn. Mon akandhâ laèn sè matèya, marè ngoca' la ilaha illallah, pas ghi' akandhâ. Dâ' emma nènè mo, mat, ya, ni, da, su. Kakè bâgi ngoca' laèn. Marè ngoca' polè. Talkèn polè, la ilaha illallah. Dhâddhi talkèn nèka ta' osa pas saarè samalem ta' bu-ambu sakalè, Bu'. Jhâ' nèndhâ rèng compo'. È compo' ghulâ nèka mon nalkèn rèng matè, saarè samalem ta' ambu sakalè. Èpakajâ, ghi' ètekkettaghi ka kopèngnga polè. Ontong sè matèya ta' enga', jhâ' enga' èghârâ ma' cèthagghâ, jâ. Sala laguna pas lagu ko'-nako' è rowa. Allah. Allah. Arapa mangkè ta' lagu dâ' iyâ, Bu'? Jhâ' sè ngèdhingngaghi mèrèngès. Allah. Pa' ta' bu-ambu sakalè, molaè sobbhu sampè' asar ta' marè. Asar ngara lesso sè nalkèn pas ngoca', "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè èko?" Cekkel mon ta' lem matè, Bu'. Ma'lè marè sampèyan, èghântè bi' embughâ, embughâ andi' lagu sè jhung nako'è polè. Allah! Allah! Enjâ' mon ghenna' 50 kalè bângencat bân mè-kemmèna jiyâ. Nang-tennang. Na' poto sè ngartè, rèng seppo ta' osa sèdhâ, sèdhâ'â saos, èrebbhu', tako' rèng seppo kalowar dâri dhunnya ta' abhâkta Islam bân iman, èpakobân ontong rèng seppo, mon rassa ka'dinto. Mandhâr teppa'a dâ' kaulâ panjhennengngan. Amin, dâ' iyâ, Ka'? Mandhâr teppa'a ka pottra kaulâ panjhennengngan. Sehingga pottra-pottra kaulâ panjhennengngan dhâddhi orèng sè nyellebbhin ka kaulâ bân sampèyan. Bânnè coma è dhunnya sampè' ka akhèrat, bânnè coma è akhèrat, amolaè dâri dhunnya dhâddhi na' poto sè masenneng sè masaè. Allahumma. Ana' nèka mon la bhâghus akodhungan nga' nèka, Bu'. Akoca'an, èpanggil ka kanto. Ghâjâ' bân bhunga, ghâjâ' bân bhengghâng, ghâjâ' bân lega atèna rèng seppo, ta' ènggi? Serrèng ghulâ ngabâlâ è setiap acara ikhtibar. Rèng towa nèka ta' osa pas andi' ana' asakola sampè' lulus. Ta' osa pas èwisuda è kanto sampè' marè, sampè' èsyuting, sampè' èberri' kalong, sampè' èberri' hadiah. Ta' osa sanèka rèng towa. Kèng andi' ana' mennang lomba juara tung è Nurul Ulum. Embu'ung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè, Bi'. Kèng mennang lomba juara tung. Alhamdulillah, kana' tang jebbhing mennang malem èko. Juara tung. Èkalongè èko. Entar ka jârâjâ, taon dâteng dhâr mennanga polè, lho. Entar ka jubârâ, engko' lambâ' adâ' lomba. Dina mandhâr nemmo dhi' ana', tatangghâ sè ngèdingngaghi tèghâ bâlângnget. Jhâ' ta' bu-ambu sè acarèta jhâ' tong. Tatangghâ tèghâ ta' bettah acabis ka Kè Haryanto, "Èngghi, Kèyaè. Ana' bungano lakar mennang lomba ongghu, Kas." "Èngghi." "Juara tong ongghu." "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Lomba ngakan kerupuk." Sanèka mon ana'. Ta' osa matè è dhunnya, la masenneng. Bân ana' nèka mon la bhâghus, rèng seppo sè èpabhâghus. Kaulâ mangkèn acarèta bahwa ana' nèka mon saè, ana' nèka mon bhâghus, rèng towa nèka mèlo bhâghus. Kaulâ mangkèn acarèta, mèra carèta kaulâ pas toronna. Èro jhâ' ron-toron, dâ', èro ngèdhâ è attas, dâ' iyâ, Bu. Ta' berrâ' kèran. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka carèta nèka, ghulâ kèngèng carètaè orèng. Mon orèng sè acarèta nakal, makè ghulâ nakal kèya èngghi. Kèng karo carèta nèka cocok èghâbây conto bahwa setiap ana' nèka ketika bhâghus, pastè sè èpabhâghus kaadâ' bi' ana' nèka rèng towa. Mangkana rèng towa nèka kodhu pabhâghus ana'. Ana' nèka mon ta' èpabhâghus rèng towa ta' kèra bhâghus. Ana' nèka bhâkal bhâghus mon bi' rèng towa èpabhâghus. Mon bi' rèng towa ta' èpabhâghus, ana' ta' kèra bhâghus. Mangkana ca'na orèng lambâ', "Hana caraka, data sawala, mon ana' langka, bapa' sè sala." Artèna bhâghus ana' bân ta' bhâghus ana' nèka tergantung orèng seppo. Ketika ana' nèka bhâghus, bhâghussa pastè orèng towa sè mèlo kaadâ'. Pernah bâdâ sèttong carèta. Ponapa carètana? Bâdâ sèttong santrè dâri Madhurâ nèka mondhuk dâ' ka Messèr. Onèng Messèr sampèyan, Bu'? Pertigaan Ketapang nèko bârâ' loros, Bu'. Terros ka bârâ' èngghi. Jhâ' ngo-pèngowan, pola nabrak bhungkana ajâm lè èngghi. Mondhuk dâri ghi' kènè' sampè' abit bâdâ è Messèr. Sampè' cè' abiddhâ. Mondhuk bâdâ è Messèr. Sakèng dâri abiddhâ mondhuk è Messèr, sè ana' nèka sampè' dhâddhi ustad. Mè' dhâddhi ustad. Iyâ, ghârâ-ghârâ ngajhi abit è Messèr. Sampè' cè' alèmma. Kadhârina alèm sampè' èangka' dhâddhi ustad è pondhuk nèka. Akhèrra bânnya' santrè anyar, bânnya' santrè anyar, santrè anyar nèka pas ngajhi ka ustad nèka. Santrè sè nyar-anyar nèka pas mèkkèr, "Ghâllu, ustad rè pas dâgghâ' cè' alèmma ngajhiyâ, yâ? Mon ustad cè' alèmma èngajhiyâ, pas ènga' apa alèmma rèng towana kana'?" Ha, dâ' remma ta' la rèng towana sè èghâbâlâ. Padahal rèng towana karowa saka è Madhurâ. Ta' topa apa rèng towana sè alèm, alèm è Messèr, sè ngajhâri kèyaè Messèr. Kèng lakar sanèka manossa nèka, mon pènter, mon bhâghus, pastè rèng towa sè ècapo'. Dhâddhi santrè nèka penasaran, "Ènga' apa rèng towana ustad jiyâ mè' dâgghâ' cè' alèm ngajhiyâ?" Akhèr taon, sè ustad nèka akhèrra entar ka Messèr. Niyatta ngamètaghina ustad nèka èpaambuwâ èghibâ'â ka Indonesia polè. Acabis sè rèng towa nèka Messèr. Ngèdhing bhertha santrè jhâ' rèng seppona ustad nèka rabu, santrè atos-atos abu-èbu è Messèr nèka pas acabis kabbhi, asalaman ka rèng seppona ustad. "Rèng seppona ustad rabu, rèng seppona ustad rabu." Entar kabbhi asalaman, ètel-pètel, èlik-bâlik tanangnga sè èciom. Enjâ' santrè Messèr ghetton ngara, mon kèyaè Indonesia tanangnga mè' gherrâ ngathak è kongghi. Iyâ jhâ' la rèng tanè la kowasa ka, iyâ ghârighi' ngènga' pol-empol kabbhi dâgâ'ân. La ta' ètemmo sè kemma sè thèk-kenthèk, sè kemma sè tonjhu' èngghi. Mangkana mon orèng sala lako nga' ghulâ bân sampèyan nè mon neggu' HP Android kan ta' cocok, asli. Android nè kan HP-na rèng kottha nèka, èbeddhung bât jhâ' rèngan ghârighi' kènè' ka konco. Dhâddhi mon ngeklik A, yâ A ongghu sè kalowar. Ghulâ bân sampèyan jhâ' rajâ ka konco, ngeklik A mèkkè la Z noro' èngghi. Tapè jhât. Dhâddhi, sè ustad nèka bhunga, "Alhamdulillah, ghârâ-ghârâ engko' andi' èlmo tang bapa' èmolja'aghi." Bhunga sè ustad nèka polana rèng seppona èmolja'aghi. Salastarèna santrè nèka acabis, asalaman dâ' ka rèng seppona ustad, pas entar ka ustad. "Tad, ta' langkong, Tad, ghi, ta' langkong saporana ghulâ nyo'on bân ca-kanca. Kèng terro barokah, ma'lè padâ mèlo barokah, sènga' Jum'at dâteng rèng seppona sampèyan pangimami è masjid." Anga-anga ustad, dâ. Apellowan dâ' remma sè ngimamana. Ghellem bapa'na ta' tao, ta' ghellem tako' santrè kecewa, yâ akhèrra ustad, "Oh, yâ ghâmpang, yâ." Akhèrra santrè nèka kalowar dâri ruangan nèka, sè ustad pas arembhughân ka bapa'na, "Pa', arè Jum'at kakè nangghing ngimami è masjid rèya." "Ngimami apa, Cong?" "Ngimami Jum'at." "Maca'a sorat apa, Cong, engko', Cong?" "Jhâ' engko' pala-pala karo kulhu, yâ." "Yâ jhâ' kulhu, Pa', è dinna' Messèr. Mon è Messèr jhâ' kodhu maca sorat è bhuntengnga dâ' iyâ rowa. Masala kèng maca nèng saayat du ayat ta' apa-apa, sè pentèng ngala' è bhuntengnga." "Abâ sènga' pas kalèro, Cong. Engko' mèkkèrè bhuntengnga, jhâ' maca Al-Kafirun lè ka engko' adâ' bunto'ong, èko." Kan bânnya' rèng maca Al-Kafirun bunto'ong èlang, ta' ènggi? Mon ngimami maca Al-Kafirun, mon ta' patè apal ca'-macem. Mon dhi' adâ' ghântheng ènggi. Bismillahirrahmanirrahim. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم. Ajâ mon ètorot mèkè sobbhu ta' kèra marè. Pokokna ter-poter, "ولا أنا عابد ما عبدتم" metto' jâ. Jâ' Qur'an nèka bânnya' sè padâ lakar ayat, Bu. Èngghi, mangkana mon ta' kèng ollèna madrasah, mon koro kèng ngèdhing, èlang. Kaulâ toman ngajhâri na'-kana' diniyah kellas 3. Ana'-ana', silahkan tulis surah Al-Asr. Wal asri, Tad. Èngghi. Sèttong bâdâ sè nolès sanèka, "بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين." Mè' lanjhâng ghâllu wal asri jâ bunto'eng ternyata, lo. Bânnè koro wal asri, Ka'. Makè la Yasin. Mon pas kèyaè ta' rabu, pas Yasin èpimpin dhibi', pas ta' neggu'. Bânnya' rèng maca Yasin dâpa' ghântengnga'an pas marè Yasin jâ. Iyâ, berhubung ta' patè apal, pas ngetter, èberri'in mik. Iyâ, pas èlang iyâ, ta' neggu'. Aslina maca'a sanèka, "سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض." Berhubung ta' patè apal, pas lo' neggu'. "سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون." Emba è budi pas ngoca', "Lebur, Cong, mèndhâ' lekkas ngakan, na'," èko. Lagghu' kakè polè mimpin tahlil, yâ, èko. Dhâddhi sè bapa' nèka ngoca', "Cong, engko' maca sorat apa?" Dâ' iyâ bhâi, Pa'. Sampèyan nèka dhâggi' ngapallaghi bhuntengnga. Tèngghâl jhâ' nya'-bânnya' ngapallaghi saayat, du ayat, padâ. Ngapallaghi saayat, du ayat, ta' osa terlalu bânnya'. Sè pentèng ngala' bhuntengnga. Sènga' pas sala, Cong, è nya'-bânnya' orèng. Bhunten sanèka, Pa'. Dhâggi' kaulâ bân sampèyan Jum'at mangkat kaadâ' ka masjid. Sampèyan neng-ennengngè paimaman, kaulâ neng-ennengnga persis è budina sampèyan. La, polem-pola sokona sampèyan bi' kaulâ ètalè'ana bân bulâ, bulâ ngètalè'aghina ka polem-pola soko kaulâ. Terros, mon sampèyan maca sorat sala, dhâggi' bi' kaulâ soko kaulâ ètarèka. Dhâddhi, mon bulâ atarèk è polem-pola sampèyan, kèng sala soratta, obâ nèka. Oh, ghâmpang mon dâ' iyâ, Cong. Ho, ngimami la ngapallaghi Jum'at. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. Allahu Akbar. Maca nèng tello ayat dâ'-pandâ'ân. Coma jhâ' nèng tello ayat, iyâ nyaman è budi santrè ngoca', "Iyâ nyaman nongghu rèng soppana ustad kana'." Raka'at pertama lolos. Raka'at pertama lolos. Ternyata, ternyata, ya ternyata. Waktu gua cè' dântèng, cè' korang ngoca' ternyata, lho. Ternyata raka'at sè nomer duwâ' nèka ngapallaghi sorat Qaf. Onèng sorat Qaf sampèyan? Makè ta' tao la aongghu ghâllu ka' lèkas marè. Iyâ, mon ghi' ngala' Qur'an bilâ sè marè rè, Ka', èngghi. Raka'at yang kedua ngapallaghi sorat Qaf. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Ghu ta' pas èkaloppaè bi' dhântona, Ustaz. Apa ongghu, ya Allah? Ghu ta' dâ'-pandâ' huruf pamelkot sèttong ongghu. Jhâ' rèngan marè maca bismillah, ta' maca sorat, èdântè' èkambhuli è budi. Èkemma sorat, dhu. Mello sè ustad. Polana ètè'-dântè' abit pagghun sorat ta' èbâca bi' ustad, sokona ètajâ'. Bulâ atajâ' sè è sokona rèng seppona ustad, ngejjhit, langsung pas ngocol rèng seppona ustad. Ekap. Sala, Pa', sala, ètajâ' sokona. Sè è adâ' jhâ' ghellâ' marè èbâlâi, mon ètajâ' kèng sala èro'obâ, èobâ bi' bapa'na. Ekip. Adhu, budhur, ètajâ' polè sala. Oh, sala. Èobâ polè bi' eppa'na. Eggup. Budhu bhâjângnga marèna. Ètajâ' sala bânnè. Eggip. Tèghâ teppa' ka sabun. Ètajâ' sala, Pa'. Baru sè nomer lèma' pas teppa'. Qaf wal Qur'anil Majid. Bal ajibu an ja'ahum mundzirun minhum faqalal kafiruna hadza syai'un ajib. Allahu Akbar. Molaèna dhâri Jum'at, santrè Messer abu-èbu sè lem-alem, makè sèttonga ghu bâdâ bângal nyala'aghi ka rèng seppona ustad, jâ, Ka'. Arapa mè' ta' bângal nyala'aghi? Orèng cè' alemma. Kabbhi paha pèkkè-pèkkè, Allah, ya Allah, Allah. Arapa kana'? Ternyata, kadâ', ya, ternyata orèng mon sè cè' alemma jâ sorat èkko bisa èbâca lèma'. Ini bisa èbâca lèma', ngapallaghi èla. Berhubung ta' tao, ya èli-bâli sala'aghi. Kèng polana pottrana alèm, Ka'. Kèng polana pottrana andi' èlmo. Rèng seppo makè budhu ta' peddhâng budhuna. Polana pottrana andi' èlmo. Rèng seppo todus bi' rèng seppo ètopowèn. Nèka è dhunnya, bi' lebbi è akhèrat. Maka, mon la pottra nèka bhâghus, insyaallah kabhâghusânna abâli dâ' kaulâ ajunan. Mandhâr na' poto kaulâ ajunan andi' kabhâghusân, èlmona manfaat, èlmona barokah, sehingga abâli kabhâghusânna dâ' kaulâ ajunan orèng seppo. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pas itu kalabân du'a èngghi. Pramèla dhâri ka'dinto, kaulâ sareng ajunan. Lha, nèka Kè Solihuddin nèka dhâggi' saos du'a. Korang èngghi. Dulat ngonjhâng polè taon dâteng. Jhâ' ghulâ mangkèn nèka è Rohayu aslina èngghi. Dhâddhi kebetulan karna è Rohayu nèka ghulâ lakar ajhânjhi malem pas è ka'dinto nyo'on. Dhâddhi nyo'on sapora. Aslina ghulâ ta' ghellem bhândhung nèka èngghi. Kèng ma'lè padâ samporna nyo'on sapora. Ghulâ ghellâ' rencana ngadâ'â kanto. Bâdâ halangan sehingga ghulâ bâk semmo malem. Sanèka ro taburu tok, Ka'. Ta' karo ca'na orèng nyaman dhâddhi muballigh, nyaman dhâddhi tokang penceramah. Ghulâ è kanto billahi ghi' ta' ngakan, Ka', èngghi. Nèka terros ta' kèra ngakan langsung mangkat ghulâ, karna bâkto ta' nottodhi nèngghi. Tor kadhâng mon ta' ontong, samalem makè konjhângan du kalè, ta' ngakan sakalè. Pangajhiyân sè partama, pan èberri'na ngakan. Ta' osa, Ustad aghâr ngallèya ta' kèra adhânte', anganga la. Dâpa' ka pangajhiyân sè nomer duwâ', lè te'-dhânte' langsung apidato. Toron kol 12 malem, pas bâdâ rèng ngèbâ talam dâri dâlem. Ta' osa, malem ta' kèra adhâ'âr. Ustad allèyan marè adhâ'âr è pangajhiyân sè adâ'â. Nèko ca'na orèng. Iyâ, mon ghulâ pèsowan pappa'an jhâ' kang matokang ca'na ghulâ. Orèng ghi' ta' ngakan sakalè èngghi. Coma jhâ' ghulâ tamoy ngoca'a napa, ta' ca'-ngoca' neng-enneng èngghi. Molè dâri pangajhiyân, jhâ' rèngan ghulâ lapar, abâcco è mobil ngakana berkat. Pan marè abâcco tanang èpamaso' teppa' ka bherrâs bân nya' lettèk, Bu'. Kèng tara bâl-gimbâl tanang ka dâlem èngghi. Samoghâ ana' poto kaulâ ajunan sareng Allah èpadhâddhi èlmo sè barokah sè manfaat. Amin. Èbâli'na polè secara kesimpulan, mangkana parlo hadir mangkèn bân taon ghulâ bân sampèyan ka'kanto kalabân duwâ' niyat. Sè partama, asokkor ka Allah. Arapa mè' asokkor? Èberri' ana'. Bânnya' orèng terro ana', tapè ta' andi' ana'. Sè nomer duwâ', bânnè coma andi' ana', ghulâ bân sampèyan, ana' ka'dinto pas èpadhâddhi orèng sè andi' èlmo aghâma. Karna orèng laèn bâdâ sè èberri' ana' kèng ta' èberri' èlmo aghâma. Sampèyan sala èberri' ana', pas pottrana ghi' èpangartè èlmo aghâma. Ghâjâ' kaontongan sè sanget rajâ. Sè nomer duwâ', adu'aaghi ana' ghulâ bân sampèyan sè ajhâr èlmo è ka'dinto. Bânnè coma andi' èlmo, bânnè coma èkollè èlmona, tapè èlmona pas dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Mangkana mangkèn ikhtibar nèka bânnè acarana kèyaè. Kèyaè kèng nyombhâng rogi aslina. Acarana sampèyan bân pottrana sampèyan kèng mandhâr bi' Allah barokana abâli, manfaatta abâli, èlmona barokah manfaat, kasennengngan èkaollè sampèyan rèng seppo, molaè dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Ala hadzihin niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك كما نورت السماء والأرض بنور شمسك أبدا أبدا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم تحصنا بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعنا بكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا قاضي الحاجات يا مجيب الدعوات إنك سميع الدعاء. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا والطلاب نور العلوم. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Nyo'on sapora. Sala lopot, manabi bâdâ hal sè bhendher dâri sè èpadâpa' asli fadl dâri Allah, manabi bâdâ sala asli Ombâr dâri kaèndhângan bân kabhudhuwân. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Demikianlah siraman rohani, orasi Islamiyah yang telah disampaikan oleh beliau yang mulia Kiai Haji Khalil Yasin dari Turjan Kokop Bangkalan. Mudah-mudahan dengan apa yang telah beliau sampaikan membawa manfaat bagi kita sekalian dan menjadi insan yang hakiki. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Dan kepada beliau yang mulia, kami sampaikan syukran katsira wa jazakumullah ahsanal jaza. Hadirin ibu bapak, wali santri yang saya hormati, untuk acara berikutnya yaitu penobatan siswa dan siswi terbaik di Lembaga Pendidikan Islam Nurul Ulum Ketapang Daya, Ketapang Sampang, Madura, yang nanti dalam hal ini akan dinobatkan oleh segenap Dewan Asatid wa Ustadzah Lembaga Pendidikan Islam Nurul Ulum Ketapang Daya, Ketapang Sampang, Madura. Dan mohon bagi segenap wali santriwan dan santriwati untuk tidak beranjak ke mana-mana untuk menyaksikan jalannya penobatan bintang-bintang pelajar di Lembaga Pendidikan Islam Nurul Ulum Ketapang Daya. Jadi, dimohon dengan hormat kepada segenap wali dari santriwan dan santriwati agar ikut serta menyaksikan penobatan bintang-bintang pelajar. Terima kasih.